Mohen rong hang metang aki adat pen BVP LP School apan telang do arong kipi ke pajerpon. Dongka sarpuan lang royalong karbi okpru asai ke dengpon. BJP Cintong Mondol tumpen sitami inding plike brapli BJP Foundation de kata London. Aprangsi Abirta kila rado anapan gardong pajero gardong non adaba Abirta long pen samyu jang terangpi non arjui kha Abirtang tompe. Nijang Karbi Long BVP Borsing tok biarong amikar kalitang komol ronghang lapen ka et senar piasopo klengsi mohen ronghang hinpen jang mini phai phoarni BVP LP School apan mithang jong jung akhia datpen thelang do mati coconut klimsu kipi kapajerpon labangso thelang do klimsu kipi kapajerpon laki kewang jilanga por klimsu maratum apan labangso BVP LP School along kacharli klimso marapan joy kepen pacholong nang pu mathasi methang akhi adat pen kerapdun hongkram pen long kirong pi Karbi Longri Abirta Oki pruta isi Karbi akhayalong isi kethedunga jutang binonglo lasi methang jutang kapangcho ke akenang sotpu mathasi cheret paru lipen kedang lok kadukawi rong thongke barat lapen kisia sateran hiniatum cherap chetodosi dongka sarpualang royalong Karbi okpru asai dengpon labangso oki pru ponalong rong sarmati gurusar birson rong parahin pen chepahem phu ponsi ingsam jin pen oki pru asai jaimek pachunpon Lapen kewang jilang apor pusitami Karbi arona jutang pen oki pru asai dengpon vernangji lapen ke dengpon thunangji atheki oki pru lata ili Karbi akhayalong isi kethedung ajutang binonglo pusi alang litumahin pen pherangki athengno nang thanang pachini dun hongkram pen long kirong pi Karbi Longri Abirta oki pru pona puthakna le hinpen thik pen thanpan lasi kedamtang tuning abang tanilitu labangso dongka sartua roy long kame ni tumban tapdun lo lapen tining bangke ahok jonal committee hoi pen ba un edalo along pege thik dara joini bon fisita me ni litum labangso dongka roy long oki pru pona puthakna le hinpen thik pen thanpan lasi kedamtang tuning abang tanilitu labangso dongka sartua roy long kame ni tumban tapdun lo lapen tining bangke ahok jonal committee hoi pen ba un edalo along pege thik dara joini bon fisita me ni litum na bang so dongka roy long banta pi dara joini si ronga sar dancing wai si pinia bangke ahok pera bangge ronga sar tuhan si papa tirti ponlo pen KCS unit atum launching bar chere atum bang kacerap cetu pen si kampion ponlo rong ko an pensional kumpini la bang so oki pru aja ladak rong thongkep deji rong thongkep barat si aning rong aji alang litum ok ridun lo ok ribang erlo no ladak hiru theng bom lo lapen ku Abirta do piglang lasi lasarok thak inglong ara ratum bang ke jutang jubada panabang keta tdne athe hai pu rengbong homadin pensi labang so lu han kacuri ok pru kibia masing ile tum tala sa jutang bang ke klempon ang koko te kewang yela ning kan pusaminal tum lapison asai dengpon jima nilitum ahok rongkhang KCS jonal committee penle alang litum rubo papbeleg dak kusita mening oi sita menili tum inglong ora ratum ladak rong thongkep barat do lapen rong sarbang thongkep do lapen ladak unit hidi do lasi laso unit pen bangke nilitum meningkane thongkep pechok kon geji Nijang Karbi Long Cintong constituency kaparlu Cintong BJP Mondola sahemalong rongjang phongalong ingdeng plike brapli foundation de kata London laso along aluhia manpen Cintong local MEC avejit kro chetongdun Mondol BJP amepu Samson rongphar kongchun bang Bidya Singh ti sopen chenglok pinang anatum chetongdun pen maing samjin pen pachunpon lapen to wara jo ke do dukana tuma phangsitami ka pregadim kimrang pipon thu poputa lamthi pachini ponthu lasonsi amtereng arlong langdo dihun rongjang phong chiken adak atowara lom ansitami nona matpen kaselam chengpon phit po pusi Cintong local MEC pherangkia thengno nang thanang pachini pon
Hongkram pen long kirong pi Karbi Longri Abirta. Labang soalong Cintong constituency arada tum sitami isi kisung pen kijok asongsi. Local emisi avijit krua hin pen lam the kacepaklang pona teng polote non kirang jijang minipa ingko yarni pen towar ke selam ceng ponpo. Lapen long tomato waranta klem ceng ponpo buta tanang pacini dun. Lasongsi long tomato war sitami selam pon lapo buta perangki atengno lam the nang cepaklang dun tu. Hei litum ningkaning koi thongkep ke towar ko ani ke long limate mate ilitum thonga konsensi tum ningkan thongkep ningkan phikep ka thong mate ilitum amang ke mana bang ke pinier ni ke chinthonga konsensi long ke aso mang ke thek long vera bang ke pini bang ke chokar ni nil ilitum chinthonga rat kai ke mate me gari kang doi kang lit kang thepen mate ilitum gari yong si chethap lup lote ilitum kuno papensi kaita kapajirpo ilitum agari long ya kaita kuno pa rusi ke chethapona bon sa pinion ni bang ilitum to warnang lichi la ke dak rong yang thongpen ham tereng la ke 53 crore atwa kwana ningkan ka chong hong bon sa pinion ni bang ke nang le lo la pen akam ta pini bang pinili tu mah kontraktor tum tabang elo dak pen pini pen dak ke duklungi pansi arang litum da adim jelang elo pen non April 20 ni pen pulo te GCB nang apa sum lo latum ki claim lo lasi ili tu makan menek akan cir bang pinian mang ke chok lo lasi kaduka be cintong ara don pon nilihin pen kacuning ri bang ke la pulo je ili tum ningkan koy thongkep kacong hong nge ki uno pot la sila toar ki klem sek bang kam ki klem sek mate sai ki klem sek bang ke bang yok atum stame padista dun de di fansi nilihin pen kacuning ri किलोमीटर कौन सा 29 kilometer to कॉन्ट्रैक्टर के मत से किलोमीटर to la guhati pen sekila ahamet la si alang litum kam klem pa mi kai la sotor ke 5.5 atu la si nilin pen ke cheng si bang ke CM sa ilitum Dr. Tuliram no han ilitum Karbi Longri Council CM sarapan nilin pen choro par piglo la pen ilitum na chief minister sarapan tame nilin pen choro par piglo le la ana towara ke the nang ki pia por nilitum peneng bong chinthong long towar ke lai si chot kali isi ke rong yang thong pen am tereng lo isi ke rong yang thong pen chicken isi ke rong yang thong pen birsum ako isi dolang la bang la ke thoman bang ke la ke state pen si nang pilo RIDF pen si RIDF afan men nang pilo ako isi dolang lagi litum konsul ben se deng konsul ako laki mosal deng pen umruguti laki fel kon thong long ke development ke non ke pen ana development nang le lo litum asele ke chakchot kali lo non ke asekar kilo pipini ke nilitum ke degree college putame lang hunjar long si wander Cintong akonsensi ke degree college ke ilitume mang te heman melang je college dak do ibon monsta pinier ni CM sarna kang hon pen ilitum handa degree college da wan pilo sikadu ka getame kar la nilitum cintong arat doan la pen Karbi Longri dan pan nilitum hin pen made CM sar pan itu hin men ke choro par pilo sa nilitum pini pen mang ke litum ke tata mobile ke cethap jok pot konsil basi ke thap long डिग्री कॉलेज के पेनिंग las bangsun in kan pen chengi gima ola chengelo la ke sarvi tangelo la pen allotment tangelo non tender ke call po mu tiklo lompen tender ke koli pansi angring thetan ola Pinya Abirta lansi kang ton lo kardom